Биһи бүгүн бу Элгээйи сэлиэнньэтигэр күн бүгүнүгэр дылы үлэлээн кэлбит атыс уонна саҥа тутуллан үлэ киирэн эрэ атыс туһунан кэпсэтиэхпит. Онно бу кэнники 30 сылга үлэлээн кэлбит атыс туһунан кэпсииргэ көрдөһүөхайын Валерий Ивановичтан. Дьэ, Валерий Иванович, бу билигин күн бүгүнүгэр диэри кэпсэтэ турар телефоннай станциябыт туһунан кэпсээр. Хас сыллаахха үлэ киирбитэй, хайдах үлэлээн хамнаан кэллэ? Дьэ. Бу атыс 1966 сылтан монтажтанан үлэлии турар. 66 сылтан аҕалаан монтажтаан 67 сыллаах үлэҕэ киирбитэ. Онно били бу тыа сиригэр аан маҥнай республика даҕаны, оройуоҥҥа даҕаны бу тыа сиригэр маҥнайгы атыс координатынан дьэ. Хас точкалаат? Маҥнай турбута үс точкалаата. Онтон 82 сылтан бу кэлин үс точка эмиэ эбиллибитэ. Икки ыскаап, икки ыскааба эбиллибитэ. Икки үс точка. Билин икки үстээх буолан турар. А маҥнайгы ити начальник проега үс сүүскэ диэн этэ. Онто иһиппэххэ ити кэлин икки үс эбиллибитэ. Онтон дьэ Дума тутуу үлэлээн кэллэ. Бу Ригаҕа оҥоһуллубут пять собот киэнэ оҥоһуга. Онно Дьокуускайтан кэлэн Иванов ким маннааҕы киһи дьэ олох киһи Адамович диэн кэлэн таҥан монтажтаан Онтон дьэ кимнээх кимнээх үлэлээбиттэрий холобура дьэ Валерий Иванович бэйэҥ хас сыллаах үлэлиий манна? Манна 78 сылтан үлэлиибит. Аңа били туоҕа техникуму бүтэрэн баран. Ол инниттэн манна ким Алексей Семенович үлэлээбитэ. Кини пенсия таххан баран өссө эбии хас да сыл үлэлээн баран билигин учуоттаах ньылаҥҥа олоро. Кини бу атыыс хара маҥнай үлэлиэҕиттэн үлэлээбитэ. Онтон бу билиҥҥи ирдэбилгэ эппиэттээбэт диэн били хопкуос хаамай хайдан турар кэмигэр хаҥа внутри производственной сибээс диэн БПТС диэн проектаппыттара тыынча тоҕуон сыллаахха. Ол проектаммыта ити Хопхуос ыһыллан хаалан кыайан аппаратура атыылаһыллыбакка уһаан-кэҥээн ити 5 сыл холобур линията тутуллан баран турда. Ити быйыл дьэ ити Сахателеком ити цифровой атыыс атыылаһан ити аһаҥа туруоттардылар. Билигин ити линиятын кабелларын тардыаһына холбооһуна үлэтэ бара турар. Ол бүттэҕинэн оттон аан маҥнай бу эргэ атыыска бile холбонон турбут ыаллары тэрилтэлэри холбуохпут. Ол кэнниттэн дьэ били аһаҥа эбии киллэртэрээччилэргэ хайдах лиинийэтэ баарынан, төһө баарынан көрөн киллэрэн, ыыйа киллэрэн барыахпыт. Дьэ, билигин Валерий Иванович бу 30 сыл үлэлээбит техникабытын кэрийэн көрүөххэ онно үтүө санаа үтүө тылларынан ахтана аһайхара. Дьэ, холобура бу туох техника турар? Бу Сунтаары кытта каналбыт 12 каналлаах аппаратура. Бу 12 Бу барыта 12 каналлаах буолуохтаах биһиэни билигин уона монтажтанан турар. Билигин холобур маны антах хаҥатыыска таһаарабыт. Уонна антах вирус каналлаах бар, оччону Сунтаары кытта биһи 15 каналланыахтаахпыт. Оччону иһин хокку свободный оҕустук кэпсэтиэхпитин сөп. Сунтаары Дьокуускайы кытары холобур. Билигин бу уон канал буолан кэпсэтэргэ билигин дьаһык буолар каналы. Онон эрийдээх. Чэрэн, салгыы барабыт. Бу хоробутун уонна тойоммутун кытары эмиэ каналларбыт. Иккилии каналлаахтар, үстүү низкайдиин үстүү каналлаах. Тэбилиини үлэлии турар, бу эмиэ антах көһүөхтээх. Пока көһөр кэмигэр хоро кутана холобур хидээһэ кыра кэмҥэ быстыан сөп. Көрөн Бу баллаанан Абыспы араадьыйабыт бу каналынан туоҕунан кэлэр. Кэлэн тыаларга ити бу будуба туоҕуна көмөтүнэн эмиэ тыаларга холбонон турабыт. Араадьыйа бара тура. Оччо би араадьыйабыт Хунтартан кэлэр да? А Хунтартан кэлэр. Оччо она бу эмиэ көһөр баннара. А бу эмиэ көһүөхтээх. Бу боллаанан областной линия линия Хунтаар Ньурбакка дөр усилие кынар. Аманна Хунтаар Ньурба линията манна киирэн аманна усилие болан дальше усилитель нуктер промежуточный усилитель. Отон бу питаниябыт туаҕа бу бу 62 баҕатыспытын питааддьыр уонна радиобытын аппаратуралара барытын питааддьыр. Үс фидеринэн баран турар пока. Иинэн бу алтаннарын биэрэр буолар туохтута. Улахан да буолуо эбэтэ линиябыт туоҕа кыайан тардыллыбат билиэ. Элиэнньэҕэ остуолба отон просто ойуур курдук киһи кыайан туруорар, элбэх линияны кыайан туруорар кыаҕа Ол туохтаабакка турабыт. Эп дьэрэ дьаатыспытын баран көрөбүт именно. Монтажтаммыт түөттээх сотнябыт бу. Нөһүүс абонент манна тура. Бу бүтүннүөр элиэ. Аа бүтүннүөр элиэ. Координатынан аттына. Бу антыбыт аһары сөйдүк үлэлии турбута. Эн били кэлин диэбит баһаар баран иһин да муттаата. Уонна уорсанан баранна даҕаны туохтаата эргэрдэ контактара төбөтүгэр эрилиэлэр үрүҥ көмүс эйин контактардаах тулара элэйэн кыайан контактаспат курдук буолан Дьэрэ манныгыс каптары хастарда эбит. Баран дальше ныраттын көрүөххэрэ. Онтон ынара биһи атыска хаҥ атыска тахыахпыт. Туох бааһынаалахан туох этэрдээххини баалыста. Түмүккэ мин Хелене олохтоохторуттан көрдөһүөм этэ. Бу уопсайынан таһаҕас тиэйэр массыыналар, тыраахтырдар линиябины аһара алдьаталлар. Бу кэлин кэл турбут кабельнай маҕаналары астаһыллычай таҕыста. Турбуттара биэс-алта сыл буолла, ол тухары уонча маҕана уже тоһунна. Тостон түҥнэри көтөллөр, арыт түҥнэри көтөллөр. Уонна кабеллары быһа тардаллар, аһара габариттаах курууһу тиэйэллэр. Оннук тиэнэн бараннар аһатар аналлаах эрдэригэр тохтообокко эрэ Ленини эргийэ сылдьаллар. Ол сылдьан элбэ роботтары быһыта тыыталлар. Онно нэһилиэнньэ олохтоохторуттан, тэрилтэ халлаайааччыларыттан да көрдөһүм этэ. Оннук габариттаах таһаҕаһы тиэнэн баран мээнэ эргийэ сылдьыбакка үөккүрүһүрдэрэ үөккээн кэбиһэллэрэ уонна аһара габариттаах тиэйбэттэригэр баҕарыам этэ. Ой.